Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito basuo baliak. Di vlog nan kini, kito ka mancaliak dari Tanjuang Malam, malewati Tigo Baleh, sampai ka Jalan Bypass. Mudah-mudahan vlog ko bermanfaat untuak dunsanak yang di rantau, yang lah lamo ndak mancaliak kampuang halaman. Mudah-mudahan dapek mambaiaki taragaknyo kampuang halaman. Bia nak jan tasuo kecek urang Kutong Sisuak, banyak kecek, banyak sasek. Karano video ko labiah banyak maknanyo, bisa 1000 makna daripado kato-kato ambo ko yang terbatas. Kini, kito nonton sajolah video ko sampai sudah. Selamat menikmati. Senja tapian Danau Cinto. Salah. Santai tapi. Banyak mereka. senja, tapi ado carito. Biasalah. Oh. Ode. Ode. Masuk. Yo, santai be tapi. Senja, tapi ado carito. Biasalah. Oh. Ode. Ode. Masuk. Yo, santai be tapi. Lah, tapian danau carito. Salah. Oh. Ode. Ode. Yo, santai be tapi. Senja tapian danau carito. Salah. Oh. Ode. Ode. Yo, santai be tapi. Alah, bro, tombak wan dulu. Manusia sipaik kilaf lah namuno, kok ado gai nan sasek, yo tak dibari maaf dek kito nan basamo. Sagitu sajo dulu vlog kini ko. Insya Allah, kito basuo baliak di vlog nan katigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.